Neighbor. Neighbor, how far now? I dey o. Abeg, eh. Help me plug this phone. Okay. Thank you. No wahala. Make e dey charge, abeg. I no wahala now. Yeah, na thank you, eh. Ah, na later, eh. Ah! Yeah! Ah! Chidi Ade. Mo gbé wọn handicap. Ah, neighbor. Neighbor, ah, you no watch match? Why you no on television, na neighbor? Ah, no mind me, jare. My subscription don finish. Oya, put Nollywood na make we watch. Hope say my phone dey charge. E dey charge, e dey charge. Hi. Neighbor, neighbor. But this your house fine o. Abi na, you no go come. Make I check my phone. Oh, I don put am before, e dey charge. E dey charge. E dey charge. No wahala. How far na? You no go comot today? I say make I come relax for your side o. Ah, you know as things dey dey for this. No fuel, nothing, nothing. Na me sef, I go soon dey comot o. You sure say this phone dey charge? E dey charge, na me plug am that time, e dey charge. E dey charge. I go soon dey comot sef. Okay, if you wan comot, me and you go follow comot. I no dey do anything for house. Ah, you know where I dey go? Neighbor. You don follow me dey comot. I wan go see person for office. No wahala na. If you wan comot, I follow you reach front. E be like say person be find you before sef. Go check. No, I don see the person. The person don comot. I don settle am. Ayé, ayé ma, wo. I don't know whether if that woman wey dey sell something dey for help me check am. No, that woman no open o since morning. Ah, that woman no open today at all. Nobody dey there. Wow. That water, una don pump am? That water, dem no pump am o. Who dey sneeze? You carry woman? No, maybe na for backyard. Na I know say that landlord good. Na so him dey always do. All these people for this compound, sha. So na you. Neighbor, neighbor. This one no be goat again. Na person dey sneeze now. Abi, maybe na the other room. You know say those our neighbor dem na sometimes they always dey. Na so they dey. Go tell landlord if you dey sneeze, no, I should dey sneeze for this compound. Na, you don tire me. Wetin I dey do for here? Jesus! Wetin I dey do for here? What am I doing here? Jesus Christ! Neighbor, wetin my sister dey do for here? Na phone I go plug for here, na this brother for me something for me. I no go get myself again. I just lie down for ground here since. Hey! Jesus Christ! Na lie o, na lie o. See, make I explain as e take happen. She see you as you dey come now. Na she run enter here, say make I use this thing cover her. Say she no wan make you see am. I no do am anything. Na lie, na lie, na lie, na lie, na he carry me do me the thing finish. I no come get myself again. Now he carry me come this place again. No wonder you no gree make I check my phone. Na lie, na lie o. No mind na, na lie na. Shebi na you say, wait, shebi Jesus Christ! Wait, make I tell you as e take happen. Wait. Wetin happen? See am, he see as you dey come. Na him say na she run enter here. Wetin? Say make I cover am with bedsheet, make you no see am. I go charge my phone. Dey go house, dey go house, dey go house, dey go house, dey go house. Jesus Christ! So na you be one of those boys wey dey carry woman enter house. Una blow dem something use dem do ritual, abi? See, see, shey you know say you. I no wan hear anything. No wahala. Where my phone? Where my phone? Wait na, wait, bros. See, make I explain as e take happen. He see you as you dey come like this, eh? He see you as you No wahala. If you reach police, you go explain better. No wahala. Hello? Nnamdi. Abeg, come our street now, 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 now. Yes, abeg, abeg. Bros, make we settle this thing. After dealing with you today, you go know yourself. I no dey carry you go police o. I dey go. Go, go, go. You have to have capacity. This world can be something else. I no sure say we go do deliverance for you.